Шупашкар хули историйӗпе эпӗ вӑрҫӑран таврӑннӑ хыҫҫӑнах Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ чухнех пуҫларӑм. Тӗпчев институтӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра 1956 ҫулта статьясен сборникӗнче Чӑваш Республика территорийӗнчи хуласем хӑҫан мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен статья пичетлесе кӑларнӑччӗ. Унта эпӗ Шупашкар хула ячӗ вырӑс летопиҫӗнче чи малтан 1469 ҫулта паллӑ пулнине пӗлсе пичетлерӗм. 1969 ҫулта январь уйӑхӗнче «Советская Чувашия» хаҫатра Шупашкар хули летописӗнче чи малтан асӑннине 1469 ҫулта асӑннине ҫырса кӑтартрӑм та хула пуҫлӑхӗсем ҫав ҫула шута илсе Шупашкар хули 500 ҫул тултарнине паллӑ тума шутларӗҫ. Наукӑсен академийӗн истори институтне ҫил ҫурсе ячӗҫ те институт справка ҫырса пӗлтерчӗ. Чӑн та, 1469 ҫулта Шупашкар хули ячӗ вырӑс летописӗнче палӑрнӑ тесе справка килчӗ. Вара хула 500 ҫул тултарнине анлӑн паллӑ турӗҫ. Ҫав ҫулах 1969 ҫулта Шупашкар гидроэлектростанцине тума пуҫланӑ май Шупашкарти шыв айне пулакан территорине тӗпчесе вӗренме археологи институчӗ хамӑр тӗпчев институчӗпе пӗрле экспедици археологи экспедици ирттерме тытӑнчӗ. Экспедици пуҫлӑхӗсем археологи институчӗн аслӑ наука сотрудникӗ Юрий Алексеевич Краснов тата хамӑр Шупашкарти историк наукӑсен докторӗ Василий Ильич Каховский профессор пулчӗҫ. Экспедици 1969 ҫултан пуҫласа 1973 ҫулччен ӗҫлерӗ. Питӗ пысӑк лаптӑк ҫинче пӗр ҫӗране 8 метр тарӑнӑш ҫаврӑш, ҫаврӑш. Ҫаплах культура слойӗ те сийӗ, культура сийӗ сыхланса юлнӑ Шупашкарта. Экспедици материалӗсенче 12-мӗш, 13-мӗш, 14-мӗш, 15-мӗш, 16-мӗш ӗмӗрсенчи, 17-мӗш ӗмӗрсенчи тем чухлӗ пӑлхар-чӑваш сем тунӑ япаласен юлашкисем, чӳлмек, тавра чӳлмек, тавра тимӗр япаласем тата лачакаллӑ вырӑнта йывӑҫ та лайӑх сыхланса юлнӑ. 14-мӗш ҫул ӗмӗрти ҫуртсем те ҫаплах сыхланса юлнӑ. Вӗсем ӳкерчӗсем пур. Юрий Алексеевич Красновпа Василий Каховский экспедици пӗтнӗ хыҫҫӑн Мускавра экспедици материалӗсене тӗпчесе пурне те тӗпчесе ҫимен те пулнӑ. Средневековье Чебоксары кӗнеке наука издательстви кӑларнӑ вӑл кӗнекене кӑларчӗҫ. Юрий Алексеевич Краснов «Советский археологи» журналта Шупашкар хулийӗ 13-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче пуҫланса кайнӑ тесе статья ӗҫе кӑларчӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн эп хам та хам ҫырнӑ кӗнекесенче тата пинте 2003 ҫулта кӑларнӑ Чебоксары очерки истории города конца 13-го, 17 веков ялта кӗнекере Шупашкар хули 1295 ҫулта пулса кайнӑ пуль тесе ҫырнӑччӗ. Анчах та юлашки вӑхӑтра археологи экспедицисем ирттерни тата ҫак Средневековый Чебоксары кӗнекинче авторӗсем 1969-мӗш, 1970 ҫулсенче тупнӑ материалсене анчах усӑ курнӑ. Ун хыҫҫӑнах Василий Ильич Каховский хамӑр институт кӑларнӑ статьясен пуххинче 1971-мӗш, 1972-мӗш ҫулсенче тупнӑ материалсем, археологи материалӗсем Шупашкар шывӗн сулахай енче халӑх хула халӑхӗ 13-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех пурӑнма пуҫланӑ тесе ҫырса кӑтартнӑ. Василий Юрьевич хӑй те 79-мӗш ҫулсенче ик ҫул хушши ҫӗнӗрен экспедици туса ирттерчӗ те 12-мӗш ӗмӗрти, 13-мӗш ӗмӗрти материалсем чылай тупрӗ. Тен, ку материалсем 12 ӗмӗрте мар, 11 ӗмӗрте, 10-мӗш пултарнӑ. Василий Филиппович Каховскипе Юрий Алексеевич Краснов, паллӑ археолог Петр Николаевич Третьяков 1930-мӗш ҫулта Шупашкарта килсе археологи разведки ирттернӗ пирки пӗлмен курӑнать. Третьяков каярахпа СССР наукӑсен академийӗн член корреспонденчӗ пулчӗ. Вӑл 30-мӗш ҫулта малтан Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Красноармейски, Елчӗк районӗсенче пулса пӑлхар-чӑваш хулисен вырӑнне тӗпчесе пӗлнӗ те вӗсем вуннӑмӗш ӗмӗртех пуҫланни ҫинчен пӗлсе килнӗ. Кунта Енӗш шывӗ Атӑла юхса кӗнӗ ҫӗрте Кирюши ялӗ таврашӗнче хула вырӑнӗ пулнӑ Пӑлхар хули. Вӑл хула та психула вуннӑмӗш ӗмӗртех пуҫланса кайнӑ. Материалсем, ӗлӗкхи япаласем вӑл нумай тупнӑ. Вӗсене тӗрӗс тӗпчесе хӑш вӑхӑтра пулнисене пӗлнӗ. Шупашкара килнӗ те Шупашкар шывӗ тӑрӑх Ҫыранӑн ик енче те хулӑм сий, пӑлхар чӑваш сийӗ, унта чӳлмексем, тимӗр япаласем, тата сӑран таврашӗ, даже йывӑҫ ҫӑран тунӑ япаласем те сыхланса юлнӑ. Вӑл вӗсене вуннӑмӗш ӗмӗртен пуҫласа 11-мӗш, 12-мӗш, 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенче юлнисенчен 1932 ҫулта Средневековье городище Чувашии ятлӑ статья Ленинградра илсе кӑларчӗ.